Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi suhˉ teˇ nyi tiˉ piˇ laˇ ve awˬ pon, awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2024 hk'awꞈ June ha pa 1 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 7 ka nehˉ 3 leh 4. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 7 ka nehˉ 3 leh 4. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ htaꞈ naˍ k'aˍ pui hk'oˆ lo yinˉ maˇ tcuhˉ piˇ sheˍ ve ceh ceh, miˬguiˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, taˇ fawˉ mehˍ sheˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yinˉ tcuhˉ taˍ ve chaw hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve awˬ lawn ngaˬ g'a kaˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo yinˉ tcuhˉ taˍ ve chaw 144000 g'aˇ cawˬ ve yoˬ. 144000 g'aˇ awˬ lawn ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ hkawˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ le. Liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ bvuhꞈ ve k'a ve, yaꞈ nyi ve awˬ co-e ve liꞈ hkawˇ bvuhꞈ ve k'a ve k'o, awˬ lawn peu teˇ tawˆ lehˬ, Shaˍlonˉ Shiˍlaˆ paˇ hui, ehˍ bawˬ hui teˇ toˆ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ toˆ teˇ toˆ yuˬ law k'o, Shaˍlonˉ Fiˉliˆ hui, Shaˍlonˉ Laˍzaˍruˆ hui teˇ toˆ hpehꞈ ve yoˬ. K'o k'o, Fiˉliˆ k'oˆ ve chaw liꞈ hkawˇ bvuhꞈ paˍ liꞈ hkawˇ k'a paˍ hpehꞈ ve yaꞈ nyi k'o maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ hkawˇ teˇ maˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ beˆ maˍ laˇ chehˇ teˇ maˬ lehˬ, Fuˍ cuˇ ve zuhꞈ maˆ le, aˉ te fuˍ cuˇ ve zuhꞈ maˆ tehꞈ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hkawˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ G'uiˬsha bon pa taw liꞈ mehˆ htaˇ mehˆ cawˬ la ve, yaꞈ hk'aˇ Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ mehˆ htaˇ mehˆ maˇ shiˍ, liꞈ maˇ shiˍ, liꞈ maˇ hehnˇ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve kaꞈ, liꞈ hpu htaꞈ maˇ g'aw, liꞈ hpu htaꞈ maˇ na, shu k'oˆ hkawˇ na leh shu maˍ hk'aˇ g'aꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ hpu cawˬ ve a shu awˬ to maˇ g'aw, shu hk'aˬ hk'e k'oˆ ve, shu k'oˆ hkawˇ na ve, shu maˍ hk'aˇ g'aꞈ ve, tawˇ hkawˇ chi awˬ ponˬ laˬ ve 30 hk'awꞈ hpaˆ ve awˬ yanˇ htaˇ ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve htaꞈ hawˍ daꞈ ve liꞈ mehˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu htaꞈ maˇ g'aw leh maˇ henˇ yuˬ k'o, shu k'oˆ hkawˇ na leh shu maˍ hk'aˇ g'aꞈ k'o, aˬ htoꞈ ma yaꞈ kuiˬ cawˬ le, aˬ htoꞈ ma hpiˆ kuiˬ cawˬ le. Oˉ k'oˍ pui yaꞈ ve, yonˍ yaꞈ ve, te yaꞈ ve cawˬ la ve yoˬ le. G'uiˬsha geh bon, G'uiˬsha Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ a kaꞈ, nawˬ yonˍ ve chi maˇ caweh ve, nawˬ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yaꞈ hk'aˇ nawˬ oˉ k'oˍ pui yaꞈ ve, nawˬ G'uiˬsha awˬ pon kanˉ te chehˇ ve yaꞈ hk'aˇ nawˬ te ve chi maˇ cawˇ. Liꞈ hpu htaꞈ maˇ g'aw maˇ henˇ maˇ na yuˬ leh liꞈ hpu hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ k'ai. Shu k'oˆ laˇ ve, shu hkawˇ na ve ngaˬ hui te htaˇ, yonˍ yaꞈ e ve, oˉ k'oˍ pui yaꞈ e ve, te yaꞈ e ve, yaꞈ e ve chi teˇ hpaˍ kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve le. Aˉ nyi suhˆ nyi mvuhˇ shawˉ htaˇ ngaˬ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ-oˬ. Yehˬ ca k'a, heh tuˬ yaꞈ ve awˬ teˇ hk'awꞈ ceh k'oˆ ve, yehˬ k'a taˍ k'o teˇ co-e k'oˆ ve, teˇ co-e kaꞈ nawˬ baˬ k'o teˇ g'aˇ k'awꞈ ca k'o ha lehˬ puiˉ-a ve chi maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yaꞈ k'o hk'awꞈ nawˉ teˇ co-e hk'a gaˬ yaꞈ e ve tehꞈ k'oˆ ve chi pa taw, bon liˇ shiˉ liˇ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ a yeˉ uiˍ jaˇ ve, cawˇ tuˬ loˍ ve, maˇ yaꞈ maˇ hpiˆ tuˬ loˍ ve, yaꞈ taw yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo 144000 g'aˇ k'oˆ a ve chi ve htaꞈ kaꞈ chaw maˇ chaweh na g'a yaꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ e tuˬ ve chaw lehˬ, 144000 g'aˇ ceh tiˉ yoˬ mehˍ tehꞈ kaꞈ, haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo maˇ cawˇ caweh te leh k'oˆ chehˇ ve hk'a biˇ g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh, 144000 g'aˇ k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e le ve chaw le. G'uiˬsha yinˉ tcuhˉ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hpeuꞈ maˍ liꞈ ka naˉ ve 7 ka nehˉ 1 te leh 8 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ oˇ kaˬ lo, yinˉ maˇ tcuhˉ sheˍ ve ceh ceh, miˬguiˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, suhˆ cehˬ hawˉ cehˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, te luˬ te sheˆ ve, taˇ te sheˍ, taˇ te luˬ taˇ te sheˆ sheˍ, yinˉ tcuhˉ piˇ shaˍ k'oˆ ve. K'o G'uiˬsha yinˉ tcuhˉ ve k'awꞈ g'aw nyi htaˇ 144000 g'aˇ cawˬ ve k'oˆ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ leh liꞈ hpu piˍ chi hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo yehˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ yinˉ tcuhˉ taˍ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi htaˇ yinˉ tcuhˉ a ve k'oˆ chi G'uiˬsha yawˇ ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ k'o, yawˇ ve cuˬ nyiˉ a ve cawˬ ve. A shu teˇ paˉ teˇ k'o laꞈ peˍ teˇ yehˬ lawˬ le oˇ ve chaw G'uiˬsha ve mawˇ yoˬ, jawˇmawˇ ve mawˇ yoˬ, jawˇmawˇ awˬ ta yoˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 41 ka naˉ 42 awˬ hk'aw lo Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ lehˬ, yawˇ ve laꞈ peˍ teˇ pawˆ tiˉ k'ehˆ leh Yoˇsehꞈ htaꞈ tcuhˉ piˇ ve, oˇ ve chaw Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ ve kanˇ paˆ, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ ve awˬ tan hk'a peu-eˬ yawˇ k'oˆ k'o peu-eˬ ve yoˬ le. Tawˆ k'o cheˆ ve, jeˆ k'o hkoˇ-e ve, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ yawˇ k'oˆ ve, yawˇ a peuˬ k'o nawˬ aꞈ kehˉ uiˍ ve chaw maˇ cawˬ. Mvuhˇmiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ nawˬ hkawˇ na piˇ hehꞈ, laꞈ peˍ chi nawˬ tcuhˆ nawˬ te aꞈ piˇ ve g'a mawˬ ve chi, Yoˇsehꞈ laꞈ sheh htaꞈ Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ ve laꞈ peˍ tcuhˉ piˇ ve k'o, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ awˬ tan, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ te ve kanˉ yawˇ te ve, yawˇ te ve kanˉ hk'a peu-eˬ Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ te ve hk'e le hpehꞈ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Eˇsaˍtaˆ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ Aˍsuˍruˆ kaꞈ yawˇ ve a maꞈ lonˉ Haˍmaˍ htaꞈ dawˇ cawˇ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve laꞈ peˍ k'ehˆ piˇ leh, yawˇ awˬ tan, yawˇ ve kanˇ paˆ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ hk'awꞈ nawˉ, laꞈ peˍ oˇ ve htaꞈ k'awꞈ k'ehˆ leh le, Eˇsaˍtaˆ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo, jawˇmawˇ Aˍsuˍruˆ chi laꞈ peˍ oˇ ve k'awꞈ k'ehˆ leh Mawˬdaˍgehˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ piˇ leh, jawˇmawˇ lonˉ awˬ tan uiˍ jaˇ ve a maꞈ lonˉ Mawˬdaˍgehˇ htaꞈ te tcuh ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ, Daˍyeˍlaˆ taˍ laˇ caˬ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo baˬ keu peuˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ g'a tawˆ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, maˇ ca hk'awˇ yuˬ tawˆ tuˬ awˬ pon, laˇ caˬ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ ve cuˬ yiˉ te leh tcuhˉ taˍ ve ceˇ. Jawˇmawˇ ve cuˬ yiˉ dawˆ laˇ k'o leh oˇ ve hpaw maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 17 maˬ ka naˉ 60 maˬ, 27 maˬ 60 maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ ve tuˍ hpfuh awˬ hk'oˆ lo shu maˇ, Liꞈ hpu ve tuˍ hpfuh htaꞈ shu maˇ g'a hpaw tuˬ awˬ pon, hk'a dehꞈ yiˉ tcuhˉ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'o yiˉ tcuhˉ ve oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma ve tcuhˉ kuiˬ le. Jawˇmawˇ ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ ve kanˇ paˆ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ ve hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Yiˉ tcuhˉ ve pa taw, yiˉ tcuhˉ ve chi teˇ hpaˍ g'a hkanˍ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ naˉ, G'uiˬsha ve yiˉ tcuhˉ la k'o chi awˬ G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha hk'oˆ ka tiꞈ g'a yeˬ ve, k'o chi teˇ hpaˍ yiˉ tcuhˉ k'o leh te loˬ te sheˆ ve chi yawˇ hui geh lo maˇ g'a gaˬ tcuh g'a ponˬ piˇ ve, yawˇ hui chaw ponˬ ve chaw hpehꞈ ve, yawˇ hui chi teꞈ chiˉ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve. Tawˇ pa g'a k'oˆ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tawˆ e ve teˇ haˉ htaˇ, yawˇ ehˉ ve awˬ suhˍ nyi miˉ hk'oˆ lo shehˍ piˇ ve, awˬ suhˍ oˇ ve shehˍ ve awˬ moˍ k'o mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi yehˬ hk'aw maˇ loꞈ e-oˬ ponˬ piˇ ve, awˬ suhˍ maˇ shehˍ laˇ k'o, yehˬ hk'aw lo leh yaˇ paˍ uiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ tiˇ pehˍ piˇ ve, awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yiˉ tcuhˉ ve k'oˆ chaw, G'uiˬsha ve mawˇ yoˬ, chi ve te luˬ maˇ hpehꞈ, chi ve awˬ g'a ponˬ piˇ yoˬ k'oˆ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve. Ca taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ heˆ chi awˬ hk'aˬ hk'e le ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi awˬ ngaˬ hui htaꞈ yiˉ tcuhˉ laˇ-oˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve hpehꞈ k'ai-oˬ ve ngaˬ hui, awˬ lawn k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh ngaˬ hui suh-oˬ ve, ngaˬ hui teꞈ chehˇ ve chi ngaˬ hui maˇ heˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui hk'aw teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui chi G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ k'ai ve, G'uiˬsha yiˉ tcuhˉ-oˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha yiˉ hk'aˬ htaˆ tcuhˉ laˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ ve Jawˇmawˇ yoˬ, ngaˬ ve htehꞈ hk'aw shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw yonˍ leh nawˬ ve mawꞈ k'aw hkanˍ yuˬ htaˇ, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve, oˇ ve geh teˇ geh G'uiˬsha nawˬ htaꞈ yiˉ tcuhˉ-oˬ ve, nawˬ G'uiˬsha ve mawˇ yoˬ, G'uiˬsha ve yaˇ yoˬ k'oˆ ve, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 5:1 hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve yiˉ tcuhˉ-oˬ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ ve, G'uiˬsha yiˉ tcuhˉ taˍ laˇ-oˬ ve pa taw ngaˬ hui chaw dawˇ haˍ tuˬ ve hkiˉ tuˬ ve maˇ cawˬ. Te luˬ te sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ paˇ-oˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ ka naˉ 3 maˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Yawˇ lehˬ co ha hpawˇ awˬ pon mvuhˇ naw ma htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le, Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ peuˬ. Ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ te laˇ peuˬ. Miˬguiˬ maˇ te hpanˍ sheˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ peuˬ ve, ngaˬ hui lehˬ yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ leh yaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ peuˬ tehꞈ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Ca taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ peuˬ k'oˆ ve yiˉ ngaˬ hui htaꞈ tcuhˉ taˍ peuˬ ve yoˬ mehˍ. Chi ve htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh yaꞈ shi ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve, teˇ shehˉ awˬ meuˍ awˬ hiˉ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yiˉ tcuhˉ taˍ ve chaw teˇ shehˉ awˬ meuˍ awˬ hiˉ g'aˇ cawˬ law k'oˆ ve, teˇ shehˉ awˬ meuˍ awˬ hiˉ g'aˇ oˇ ve k'o kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ 12 ceuˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, Danˍ ve awˬ ceuˬ tiˉ k'o maˇ pa naˉ, yaꞈ hk'aˇ Yoˇsehꞈ ve, Yoˇsehꞈ k'oˆ ve kaꞈ pa taˍ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo 12000 g'aˇ, 12 ceuˬ k'o 14400 g'aˇ, 380000 g'aˇ tehꞈ k'oˆ leh k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ a ve Yeˍhoˉvaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo, teˇ naꞈ htaˇ lehˬ yawˇ hui kaꞈ 380000 g'aˇ k'oˆ ve chi lehˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'uiˬ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ paˇ. Yawˇ hui Yeˍhoˉvaꞈ teˇ hpaˍ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍhoˉvaꞈ awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ 380000 g'aˇ ceh mehˆ awˬ laˬ awˬ laˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ laˇ ve teˇ yanˇ naˇ, G'uiˬsha hk'aw hk'a dehꞈ ka tiꞈ yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ ceh hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ kaꞈ chi hk'e te k'awꞈ yawˇ k'ai ve, k'awꞈ leuˆ yuˬ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, 380000 k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui ka naˉ mehˆ hk'a suh yuˬ k'o, hkiˉ tuˬ faˍ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a sho eˬ teˇ paˉ awˬ le Liꞈ hpu awˬ co-e htaˇ, 380000 g'aˇ tehꞈ k'oˆ laˇ k'o, maˇ jaˇ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Chaw teˇ ceuˬ ve awˬ hk'aw lo 12000 g'aˇ, 12000 g'aˇ k'oˆ k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve chaw chi a ciˉ ceh tiˉ maˇ heˆ, awˬ mehˍ maˇ jaˇ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve. 380000 g'aˇ k'oˆ ve chaw chi maˇ heˆ ve mehˍ, chi maˇ ceh ve mehˍ k'oˆ gaˇ mehˆ, maˇ jaˇ ve mehˍ, ca g'aw maˇ peuˬ mehˍ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ chaw teˇ hpaˍ hiˉ hiˉ teˇ ha teˇ chi laˬ awˬ hk'oˆ cawˬ ve le. Teˇ laˬ teˇ laˬ ve hiˉ hiˉ teˇ ha teˇ chi laˬ hpaˆ cawˬ ve. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ chaw 2600 laˬ g'aˇ hk'e cawˬ ve. Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve awˬ meh pfuhˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ chaw 2600 laˬ g'aˇ cawˬ ve k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ e tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ chaw 380000 g'aˇ ceh k'awꞈ k'oˆ k'o, hk'aˬ hk'e te hpehꞈ k'ai g'a tuˬ ve le. Chi pa taw ka naˉ mehˆ hteˇ taˇ yuˬ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ gaˇ ve chaw, htaiˍ hk'awꞈ g'a ve chaw, G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve chaw, G'uiˬsha yinˉ tcuhˉ a ve chaw k'oˆ ve chaw, a ciˉ ceh tiˉ maˇ heˆ awˬ maˇ jaˇ ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, a shu teˇ paˉ awˬ hk'aw leh a shu Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ aꞈ k'oˆ ve pa taw, teˇ ceuˬ ve hk'aw 12000 g'aˇ, 12000 g'aˇ k'oˆ ve maˇ jaˇ ve mehˍ. Teˇ ceuˬ le k'oˆ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve chaw maˇ jaˇ mehˍ. Maˇ jaˇ k'oˆ ve chaw g'aw maˇ peuˬ ve aꞈ k'oˆ chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve hk'e htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui 380000 g'aˇ k'oˆ ve chi htaꞈ ka naˉ mehˆ hk'a caˇ yuˬ k'o, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ maˇ hawˍ le. Chi pa taw leh 380000 g'aˇ k'oˆ ve chaw, tuꞈ ve hkanˍ ve, awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ leh hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ ve chaw, G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve, oˇ ve teˇ co-e htaˇ kaꞈ oˇ ma ma cawˬ ve k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve, nyi ma yeˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ chiˇ baˬ maˇ hpfuhˇ maˇ haˆ, hk'aˬ hk'e ve hk'a peu-eˬ hkanˍ yuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ yonˍ ve G'uiˬsha yinˉ tcuhˉ a ve chaw, 380000 g'aˇ cawˬ k'oˆ ve chaw, Liꞈ hpu bvuhꞈ ve awˬ ceuˬ htaˇ k'o, yawˇ htaˇ k'o maˇ jaˇ ve mehˍ, a ciˉ ceh tiˉ maˇ heˆ aw tehꞈ k'oˆ chehˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'a caˇ k'oˆ k'o lehˬ, nawˬ kaꞈ maˇ paˇ, ngaˬ kaꞈ maˇ paˇ, yonˍ maˇ yonˍ kaꞈ a hk'e le yonˍ bon maˇ cawˬ. Chi hk'e le tcuhˉ kuiˬ maˇ heˆ aw. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai tuˬ ve chaw 380000 g'aˇ ceh tiˉ maˇ heˆ aw k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a tcuh gaˇ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ awˬ pon chehˇ kuiˬ cawˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ ka naˉ 13 awˬ hk'aw nyi, nawˬ nyi ma taˇ dawˇ haˍ kaˇ haˍ, ngaˬ htaꞈ yonˍ, Awˬ pa htaꞈ yonˍ. Ngaˬ Awˬ pa geh chehˇ kuiˬ cawˬ maˇ ve yoˬ, maˇ cawˬ k'o maˇ cawˬ tehꞈ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ tuˬ ve ngaˬ, nawˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ gu taˉ peuˬ k'o, ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ leh nawˬ hui htaꞈ ca shiˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha geh chehˇ kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ ceˇ. Maˇ cawˬ k'o kaꞈ maˇ cawˬ-oˬ mehˍ, taˇ te loˬ mehˍ tehꞈ hteˇ naꞈ ca k'oˆ la tuˬ k'o, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Cawˬ maˇ jaˇ, chehˇ kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ k'oˆ ve, nawˬ hui awˬ pon gu aˉ peuˬ k'o nawˬ hui htaꞈ ca shiˍ la tuˬ ve k'o, chaw teˇ g'aˇ suh laˇ k'o suh ve yoˬ k'oˆ chi, yawˇ awˬ pon chehˇ kuiˬ gu peuˬ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ k'ai ve tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e te yonˍ ve. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3:16 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiˍ piˇ laˇ ve k'oˆ ve, miˬguiˬ yaˇ haꞈ ve k'o miˬguiˬ yaˇ hk'aˬ ma cawˬ le. Liꞈ hpu piˍ awˬ co-e htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e hk'aˬ ma cawˬ le. Miˬguiˬ yaˇ hiˉ hiˉ teˇ ha teˇ chi teˇ laˬ awˬ leuˉ, hiˉ nyiˇ ha laˬ k'oˆ loˬ naˉ, chi ma ma cawˬ ve awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ ma cawˬ le. 26000 laˬ g'aˇ cawˬ ve chi ma ma. G'uiˬsha geh chi hk'e ceh tiˉ maˇ heˆ, chi aꞈ kehˉ kaꞈ chehˇ kuiˬ cawˬ maˇ sheˍ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ ka naˉ 6 maˬ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve, ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ k'o chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa geh gaˬ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai tuˬ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw 144,000 g'aˇ ceh maˇ heˆ awˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ maˇ jaˇ ve, hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo chehˇ kuiˬ hk'a dehꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. A shu teˇ paˉ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ ciˍ yaꞈ fawˉ mehˍ hehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ tiˉ k'o, awˬ tehˬ awˬ na ka tiꞈ yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ taˉ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha awˬ yinˉ tcuhˉ haˍ ve k'oˆ leh luˬ ve sheˆ ve ciˍ yaꞈ fawˉ mehˍ ve, ciˍ yaꞈ fawˉ mehˍ ve g'a hkanˍ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ chiˇ baˬ ve aꞈ k'oˆ gaˇ ve hteˇ k'oˆ k'o le. Anˍtiˍhkriˆ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ heˆ heˆ ve G'uiˬsha maˇ heˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ hkawˇ maˇ na leh, awˬ tehˬ awˬ na ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ nyi ma yeˬ leh yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve, oˇ ve htaꞈ yinˉ tcuhˉ ve tehꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ k'o yinˉ tcuhˉ ve k'oˆ ve law le. Oˇ yaꞈ nyi awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve chaw chi teˇ shehˉ awˬ meuꞈ awˬ iˉ g'aˇ ceh maˇ heˆ, miˬguiˬ hk'oˆ maˇ jaˇ ve, taˇ dawˇ haˍ. Awˬ leh hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ tuˬ loˍ ve hpeuꞈ maˍ liꞈ 20 awˬ k'oˆ taˍ ve, suh htaˇ hk'a gaˬ nyi ma yeˬ chehˇ ka tiꞈ yeˬ chehˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo suh htaˇ hk'a gaˬ nyi ma yeˬ ka tiꞈ yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha mvuhˇmiˬ chehˇ kuiˬ hk'a dehꞈ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ka tiꞈ maˇ yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ k'o chehˇ kuiˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ maˇ heˆ kaꞈ maˇ heˆ tuˬ yoˬ naˉ. Yaꞈ taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chi awˬ haꞈ pehnˇ ve shehˍ hpaˇ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ luˬ k'ai sheˆ k'ai ve htaꞈ yawˇ heuˆ gaˇ ve maˇ heˆ, yawˇ dawˇ law ve maˇ heˆ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ luˬ maˇ sheˆ tcuh gaˇ ve pa taw, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ maˇ sheˉ lai ve awˬ hk'aw lo piˇ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve chaw, neˇ haiˬ Saˍtanˍ te luˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo k'awꞈ g'awˬ hk'awꞈ leh, neˇ haiˬ ve kanˇ paˆ hawˉ lo awˬ yawˇ ve awˬ suhˍ sheˆ leh k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hpawˇ lo hk'a biˇ k'awꞈ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, suhˉ ve hk'aw taˍ ve yaꞈ k'aw tiˉ k'o maˇ heˆ awˬ. Haˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ geh teˇ geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ nawˬ g'a tuˬ g'a hkanˍ tuˬ yaꞈ hk'aˇ taˇ dawˇ haˍ, ngaˬ lehˬ miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Yonˍ cawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ pui cawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te ve cawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yonˍ yaꞈ ve, oˉ k'oˍ pui yaꞈ ve, te yaꞈ ve k'o lehˬ, yaꞈ ve g'aˇ hpfuhˇ maˇ cawˬ mehˍ. Yaꞈ ve g'aˇ hpfuhˇ lehˬ, suh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ leh, moˬ naˆ hoꞈ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Neˇ maˇ laˇ-oˬ, chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve, leuˇ chawˇ cawˬ kaꞈ g'awˆ chawˇ aˉ cawˬ k'oˆ ve, teˇ nawˬ yaꞈ ve geh teˇ geh yaꞈ chawˇ muiˬ laˇ tuˬ ve chaw maˇ cawˬ. Chi taw yaꞈ ve yonˍ yaꞈ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh maˇ k'ai tuˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ piˇ laˇ ve pa taw, Liꞈ hpu htaꞈ g'aw maˇ na g'a k'o, shiˍ ve chaw htaꞈ na, maˇ heˆ hehˉ dawˇ leh maˇ shawˉ meuˇ k'o, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ na, awˬ tehˬ awˬ na cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh cawˇ ve yoˬ hk'aˇ cawˬ htaˇ, nawˬ cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ leh awˬ bon g'a tuˬ ve pa taw, teˇ shehˉ awˇ meunˍ awˇ hinˉ g'aˇ k'oˆ ve chi ve htaꞈ yonˍ cawˇ tuˬ, te cawˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn yaꞈ shawˉ naꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'aˇ jehˇ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hk'e, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo g'aꞈ g'a nawˇ la peuˬ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo gaˬ shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ. Teˇ shiˉ kaꞈ maˇ toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve geh teˇ geh G'uiˬsha haꞈ shaˉ taˉ laˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te tuˬ dawˇ haw taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yehˬ hk'aw maˇ k'oˆ, yehˬ baˬ lo maˇ k'oˆ, toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve ca caˇ g'aꞈ caˇ ve htaꞈ taˍ leh teˇ ceuˬ le le htaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh maˇ k'ai leh, awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ hpehꞈ tuˬ ga laˇ-oˆ. Te tuˬ dawˇ law taˍ ve kanˉ te peuˬ g'a ve hk'e, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, yaꞈ nyi loˍ ve veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ, yaꞈ nyi loˍ ve yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ, yaꞈ nyi loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ tehꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon g'a gu tuˬ ve, g'a te tuˬ ve, g'a fanˬ tuˬ ve teˇ hpaˍ hk'a gu g'a te g'a fanˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ shinˉ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ caˇ ve htaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve pa taw, a shu yawˇ nyi ma htaꞈ hk'a leh gu taˍ leh, bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw loꞈ e g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, yehˬ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, zuhꞈ taˍ ve teˇ g'aˇ le le ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw gu na laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve tuꞈ ve hkanˍ ve pa taw, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ nyi ma shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ dawˇ haˍ dawˇ teuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ htaˇ G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo ga laˇ leh, ponˬ k'ai tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ leh yawˇ hui loˍ ve awˬ bon kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ. Ngaˬ hui ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ awˬ pa ve teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh maˇ k'ai leh, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, yehˬ k'a ha lehˬ ve dawˇ sha ve awˬ bon g'a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ leh, awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ awˬ kaˍ lo kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ha daꞈ pehˇ daꞈ awˬ yuˬ yeunˇ hkanˍ daꞈ na g'a daꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ awˬ ceˬ te daꞈ leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ teˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha na laˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˇ awˬ haiˬ awˬ haˆ teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui htawˇ chehˇ cawˬ sha cawˬ piˇ, maˍ sha piˇ na yuˬ puiˉ piˇ, henˇ yuˬ jawˬ yuˬ puiˉ ve, venˇ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ liˇ hk'aw hk'aw uiˍ la awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve hk'e, k'oˆ haꞈ yaw haꞈ maˍ haꞈ sheˆ a ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ daꞈ la hpehꞈ tuˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi htaꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ htaꞈ maˇ g'a te tuˬ G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui te kuiˬ te cawˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ-oˬ. Teˇ nyi ma awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'ai tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ maˇ viˇ maˇ lawꞈ kuiˬ cawˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.